Kiht me Pingelap kin nda e namenengki ni. Sehma. Ih ntingihda pwuhk ehu, pwe ih me iei sakaradahn pahn mwein awas luo. I song en mwomwotehla mwein minit riau de ehu. Mwohn ei pahn patohwan ei tungoal sakarada oaralap, I men patohwan tiengki ei tungoal sakar me se keipweni ni ngilen pahn kupwuren Nilap, Kauno Koht. Kaihpen Nilap ong sapwellime ketido sarawi, en sapwellime rahn me sarawi, rahn me lehlen, me mweidehng kitail koaros kisehn sapwellime roson oh rahn kapw, pwe kitail en kak en konehdi oh sapwellimaniki kisehn sapwellime roson pwehn pahkihong ih pwukoa likilik kesempwal kan me pein ih ketin likiong kitail. Ei tungoal patehng Senator Etse, oh tiengki ei tungoal sakaren wahu lap pahn kupwuren senior pastor. Pwilihki wahu lap wet sermon en mwomwohdiso. Senior pastor oh riomw wahnpoaron kan, sermon en mwomwohdiso oh iange executive officer kan, sounpadahk kan, sounkowa kan, elder kan, senior, kedpoaron kan, kedpadahk kan, kedkowa kan. Ei tungoal sakaradahn wahu men patohwan pwehki koaros me dehde me wia towe mehlel en kousapw pwihn keisek. I men pil patohwan wia ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren kaunen pwihn oh iange soumas akan oh peliandahl akan oh tohn kousapw akan koaros en nan pwihn keisek. Keieu, kaping patehng Senator Etse oh kapingkihong Kauno meririn kupwure me sansal rahnwet. Me I patohwanki meririn kupwure pwe ngehi oh Senator Etse sohte wehwehpene. Ngehi leledo me ngehi nsenamwahu me I pahn kelehpw, kelehpw, kelehpw usuhs koaros en pwihn keisek. Ahpw pil pwarada nda, wehwehki pahn pil nehn menseng, malaulau lel. I kin patohwan kaman, ahpw ih me I patohwanki meririn kupwuren Kauno. Pwe kitail men kaisihsol kin pwasala. Keieu pil men patehng Senator Etse oh pil kelipwa kaping kalahngan ong Kauno pwehki kumwail oh kalahngan en kumwail. Pwehki dahme sansalehr nan repen kupwuren Nopempe 10 en pahr pahieu samwalahro. Ngehi Senator Etse kin matarakehng Nopempe 10. A Nopempe 12, ehu de 12 la, eri pil seselahr, pahn paiamwahu de sehse. Ahpw I kapingki sawas en mahsen en kaweid sarawi riau me wiawi, ehu me pwulopwul, a ehu me mah. Me I koledi sang me pwulopwul, me ketihtihki patehng irail me kin sengiseng oh iang ih sengiseng. Patehng irail me pwunod oh iang ih pwunod. A ih me ngehi Senator Etse men peki, kumwail pil patehngki kumwail iang sengisengki oh pwunopwunodki ira me se patoh sohsohpai ansou kiset. Me usuhs en Nopempe 12. Kalahngan en kupwuramwail. Ih usuhs me kumwail kupwurehki ngehi oh Senator Etse, ih me se depweikihla iang mehpah meno. Kahrehda se kihda riwilien kumwail nan pwihn en kokosoned kaduwapak. Oh kiht, se sohte candidate. Se wia incumbent, pwe se mwomwohd nan sehro. Oh se pahn mwomwohd nan sehro lel keriaun wihk en Tisempe, Sanuari, oh lel tamataman ngehi ma. Niehd en keriaun wihk en Sanuari. A ih ansou me se pahn, kupwuramwail pahn rohseier mahsen Kidohi, de Senmwor, ih me mahs ong nan pwihn en kou kosonned keisek. Me riei ohl e pili, a kak kin tengwahla rehi ong koaros. Oh riei uhdahn I poakehla kou. A ngehi me ahi. Dene Pahpa Kidion oh Pahpa Pili padahkihong ie soahng riau. Eri nda ia mwomwe. Dene luhs loale, kanameneksang luhs liki. A ngehi nda pwurehng ma kawehwe mwononkela. A dene poakehla kowe Senator Rex, pwe ma pahn luhs, ih luhs loale. Eri uhdahn kanamenek. A I nda ia luhs liki en, mwo irail me candidate, ka campaign sili oh sohte pweida pil sohte wiahda mehn. A kumwa mi poakepoake. Ih me se nantihong mwarekihda rahnwet pwehn kasalehiong ie, ia duwen eh poakepoake ie, oh ma pahn poakepoake ie, en pil poakepoake oh I pahn naineki ohl. Pwe pahpa dipwillo, okay? Ei dipwillo. I pahn pil kapatahiong ei kaping me pid Dion. Mwein se kapinga Dion, ahpw I kapinga mwomwohdiso. Kalahngan, wiliandi Dion oh kalahngan en kumwail, pwehki kupwuramwail me sansal mahs limau. Oh I wilian kumwailehr oh kapinga, pwehki sawas laud me wiahiong kitail ong nan apwalih mehn Marshall kau irail leledo. Oh pil kamwei irail ni menseng, I saliokihda pein kihsang meirong. Pwe I kanakanaia meirong ka pwe I en campaign-ki me pein kihsang, oh wahdo nan. Kere mi pahn wia, pwe I men laud. I men kaunki. I kin patohwan kamwan. Wiliandi Dion oh kalahngan en kumwail. Pwehki kerenieng president pwuki en usuhs alehdi. Padahk en Rose, I kapingki. Pwe I kin tamankihda, kiht koaros kin tamankihda pahpa nohno koaros. Luken Kauno lel irail samwalahsang kitail, kiht kilikili. Kalakalapwuk wie soposopohpo. A kalahngan kupwuramwail pwe kumwail. Ngehi, ei nohno emen, ei pahpa emen. Senator Etse, ei pahpa emen, ei nohno emen. Ahpw kalahngan en Kauno, aht pahpa nohno kihda lapalap pwehki kumwail koaros. Riat pil tohtohla pwehki kumwail koaros. Dahme kumwail en sohte usuhn kito, uhdahn I sohte kak kapatahda. Kalahngan, kalahngan, men wilian kitail kalahngan en kumwail ong Nopempe 12. Pwehki amwail pahn uskit. A me riamano, a kumwail en plan. Ia iun riau kalakalaka kumwail en sohte uskit. Masano ma. I patohwan kamwan, a re kin nda kamwan en kalikir. Ih kahrepe keieu sansalehr, kahrepe keriau, ni mehlelo se men, se pil men papah. I kin kalelapak rehn Senator Etse nda, dahme ke men kitail pil iang usuhs? A dene I poakpoake wehin Madolenihmw. Nda pah dahme ke poakpoake wehin Madolenihmw? Dene me koahiek me kitail alehdier, kowe sounpar 8, ngehi sounpar 2, a ih duwen me kapwutor pahn kohdo irail sansalong sili. Nda eri ma kitail pwurehng kapwutorlong atail, eri ih me se wia. Kalahngan en kupwuramwail en wia mehn pilipil oh aht tungoal pekipek, kumwail ketin loulou. Pwehki lepin padahk audepen akan, irelaud 16, iretikitik 33, e ketihtihki. Ih atail pwukoa, usuhs. Imwila, oh pweidahn usuhs, sapwellimen Kauno kelehpw. Ahpw Peli kin ngoangkihla ngehi oh Senator Etse, a dene, kilang pwe pahn kana, nda ia de kohtla. Sapwellimen Koht pwukoa me koasoanehdi imwilahn usuhs, a pil ngoangala dene se pahn kana. Kalahngan. Sipwa mahkihong meirong me wasang ia. Dahme se men mihmihki, kahrepe malaulau. Keieu, mie kosonned kei se wiahda, me koadoahk epwelpen tepieru wiawi, a se men pil iang tete, pwe de pireksang mouren kosonned me se wiahda. Keriau, dahme se pilahn en pil wiahda. Se pahn wia kapidolong kosonned oh soahng teikan ahpw koasoandien Kauno oh kalimeren en pwihn en pwuhk kosonned. Ansou me I patohwan kosonned, I tamanda, I pahn wiliandi kiht me pahn meno. Senator Soram, Senator Philip, Eilapi Wapak, Senator Etse, oh ngehi. Kumwail patehng kiht oh kapingkihong Kauno pwehki pweida kan me se katehda nan pwihn en pwuhk kosonned ketuwada. Ni oaralap, kiht delegation en Madolenihmw me wiahda kosonned keieu tohto, a pahn kamehlele me ih me keieu tohto, pwe kin pwangahkihda serious kosonned. Kiht me pil wiahda wikideklahn kosonned keieu tohto. Kiht me pil kapidolong resolution keieu tohto. Eri, se sohte pahn kin nehseng kiht me dene kiht, oh se sohte pahn idi nan mwaramwar akan me kiht, ahpw kitail en ehupene oh kapingkihong en ida. Kahrepe pweida koaros, sapwellimen Kauno kaidehn. You know, Senator Etse oh ngehi, mie at inou. Oh inou koaros me irail me kin usuhs kin wiahda, re sohte kin kapwaiada. A kiht, inou me se pahn wiahda rahnwet se pahn kapwaiada. Me mehlel. Eri ia inowen, se pahn papah kumwail uwen at kong koaros. Kaudok Senator Etse, se pahn papah wehin Madolenihmw, towe Kauno Pohnpei. Oh ien ahi sounkadehde. Se pahn sounkadehde. Nan pwihn en kou kosonned ketuwada, ke wehwehki me se uhdahn kin wia uwen at kong koaros. Keimwsekla, kupwurma, keriaun keimwsekla. Kitail kaparkin kitail nan irair en kakampein wet. Kitail en kasik engin kau oh menin kau. A pahn kin mwomwohdiso rehn keieu irail candidate kapw akan, oh irail me usuhsung irail kan. Ih soahng me mehn wai de pahpa Gideon kin mahsanih, kede komwail padahkihong aramas kau, pahpa Gideon pahn pwa, kede wahwa lewe. Eri me kumwail en. Lehk pahn tohto pahn pwa. Ihte me kumwail pahn padahkihong irail, kumwail de kauwe Senator Etse oh Silton. Kumwail nantihong campaign kin kumwail, dah kumwail pahn kadehde ma kumwail pahn usuhsda. Alahpw kau, se wehwehkier katepe laud me ira wia. Keimwsekla, oh I met I mehlel me keimwsekla, pwe I solahr. Pwihn en kou kosonned keisek me pahn tepida pahr en Kauno 2020. Mie nin keriaun wihk en Sanuari. Nan pwihn en kou kosonned keisek wo, ih me inoun minimin saledek 2023, de inoun minimin saledek nempe riau pahn imwisekla, oh ehu me kapw pahn pwarada, wia sansal. Eri ei tungoal pekipek, se men iang pwehki at wereilahr nan pwihn en kou kosonned, se men iang sehd imwiseklahn inoun minimin saledek 2023, oh pil iang tehk me kapw pahn pwarada. Kiht me patopatohier mwo, se patohwanehr kahpwal akan, anahn akan me mie. A ih met ei tungoal sakarada oaralap, ih met patkihong riei Senator Etse, oh patkihong riei Bailey, oh I sehse pwe e kin masak eh kohda, ma e kohdo ndaiong de pahn usi ah siri pahn. Ah, sakarada kalahngan. Kalahngan, Senator, me, kalahngan, Senator. kisehn duwehmwahu usuhs en kak tohto sampah. Ma soh, a siurehr en isihsek sek mahmahn. Ie, election commissioner. A ih pahn mwomwen kiht me dahme kumwail mahsaniher me nan patohwan wiliandi sihmwo, chairman mwomwohdiso, pahpa en pwihn, limmen kan koaros, en rah koaros en mwomwohdiso, wiahte kaping mwuledek. Minimini pere kumwail ketido rahnwet kitail en komwkomw, kouruhte, kitail en kak tamataman dahme wiawi. September 1, nampa 1, me pahn kak ketido ni ehu, a sikip pahn patohwan kumwail mwein usuhs ehu. Ahpw nampa 1. A ih me wiliandi, mwomwohdiso kapingki, mehlel wiliandi, a soumas kan, soumas en Pohnpei, oh kasalehda ni mehlel, nan pweida ehu rahn, ihte se pahn kangoangehki eri seri kan me lel nan peren usuhs, ren kak patohwan Sohte string attached, sohte ino, ahpw Kauno. Kalahngan, rere. Moses me weliandier mwomwohdiso, wia sasika. I pahn ni konehng sang ren mweidki ira pwe rahn o ketila. I kamehlele pwe mine se wasa rahn kan me pwarala. Kalahngan en kupwuren Senator, Senator Ned, oh Senator Richard. Ma ketin sala. Kalahngan mahsen, ma sasike doulahng nan sasi.